Deuteronomi bung 33. Mosi in Israel namte a vualzawl. Hiai vualzawlna in ahi, Pathian mipa Mosi in a sih ma a Israel suante a vualzawlna. Sinai apan Toupa a hongpai a, Seir apan a kiang uah a thoukhia a, Pathian tang akipan a hong vakkhia in, mi siangthou 10,000 lak apan hongpai. A khut taklam apan amau adingin meikuang bang dan a om, ahi, a mite a it a, mi siangthou tengteng na khut ah a om uh, na khebul ah a tu ua, na thute a zui chiat ding uh. Mosi in eite dan a hon pia, Jakob mipite gouluah ding. Jeshurun ah amah kumpipa ahi, mipite inntek pen leh Israel chi tengteng a omkhawm lai un. Reuben hing hen, Silo in a mite ahihleh tawm kei uhen. Hiai Juda vualzawlna ahi, Toupa Juda aw ngaikhia inla, a mite kiangah pilut in, amah adingin a khut kiching henla, nang a melmate doupihpa hi in. Levi tungthu ah na Thummim leh na Urim na mi siangthou kiangah omsak in. Mesa ah na ze-et a, Meriba tuite ah na dou hi. Ka nu leh ka pa ka thei kei, chi in a unaute leng a thei sam kei hi. Amah tate ngei leng a thei tuan kei. Na thu a pom ua, na thukhun a zui ngal ua. Na vaihawmte Jakob a sinsak ding ua, Israelte na dan na ma ah gimlim a koih ding ua. Na maitam ah halmang thillat a neihte vualzawl in, Toupa a khut nasepte ana pom inla, amah doute kawng sat inla, amah hote kawng toh a din nawn louhna ding un. Benjamin tungthu ah zaw Toupa deihtak zaw a kiangah bit in a teng dia, nitumin amah a khuh dia, a liangte kikal ah a teng ding. Joseph tungthu ah zaw a gam Toupa vualzawl in om hen, van thil mantam daitui in, tuikhuk mahmah nuailam a tui in, nisa in a piansak gan manphate leh khapi a omsak thil mantamte in, nidang lai tangte thil deihhuai pente in, tangtawn mual ah thil mantamte in, lei leh a tung a thil mantamte in, loubuk a ompa deihsakna in vualzawlna Joseph lutung ah hong om hen, a unaute apan hihtuam a ompa lusip ah. A thupina bawngtal pian masa thupina bang ahi a, a kite gam bawngtal kite bang ahi. Huai in nam chih a si a, kawlmong tan in a si ding. Amaute Ephraim 10,000-te ahi ua, Manasseh sangte ahi uhi. Zebulun tungthu ah kipak in, Zebulun, na vakkhiaknate ah, Isakar na puaninte ah, tang ah chichih a sam ding ua, huai ah diktatna kithoihnate a lan ding uh. Tuipi buchinna ne ding ahi ngal ua, piaunel a gou kiselte toh, a chi hi. Gad tungthu ah, Gad hihlianpa phatin om hen, humpinelkai bangin a teng a, a luzang leh a ban a ham kek hi. Amah adingin a hoihna pen a tel a, dan pepa tantuan mun a amah a tut ziakin, a inntek pente toh a hoh a, Toupa vaihawmna dik leh Israelte kianga vaihawmnate a zui hi. Dan tungthu ah, dan zaw humpinelkainu ahi a, Basan apan a hong tawm ding. Naphtali tungthu ah, Naphtali aw, deihsakna a lungkim, Toupa vualzawlna a tai, sim leh tum luahin. Aser tungthu ah, Aser tapate a vualzawlin om henla, a unaute lakah tuitum henla, thau ah a khete diah hen. Na khedap sik leh dal ahi dia, sik leh dal ahi dia, na damsung ni bangin na hatna leng a om ding. Jesurun Pathian nang hon panpih dia, vana tuang, thupitak a vana tuang bang kua mahmah a om kei uhi. Tangtawn Pathian na kibukna ahi a, nuailam ah a tangtawn ban a om. Melmate hon satmang dia, hihmangin a chi hi, hihmangin a chi hi. Israel bel galmuang takin amah kia in a teng dia, Jakob tui leh buh leh uain gam ah a om ding. A vanten leng daitui a kesak ding uhi. Na hampha hi, aw Israel, nangmah banga Toupan a hotdam mite kua a om a, nang hon panpihpa phaw, na thupina namsau ahi. Na melmate nang ah a hong kipe ding ua, nang a mun sangte uh na tuan chil ding ahi.